Helo pawb a chroeso I Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw ydy wneud dipyn bach o paentio ac ar ôl hynny bydd ni'n edrych I fewn i'r darn ola o'r cwestiwn pwy ydy Duw Y Tad I ffwrdd a ni. Felly ar gyfer wneud y crefft yma bydd angen brysio paent I hun gyda lliwiau gwahanol, rhywbeth I roi y paent I fewn ac yn olaf craig I paentio ar. Helo a chroeso yn ôl. Heddiw, dyn ni am edrych I fewn i'r darn ola o'r cwestiwn pwy ydy Duw Y Tad. Ac yn syml iawn, dyn ni am edrych at Duw Y Tad, Ein Tad a beth mae hynny yn golygu. Yn yr Beibl yn Effesiaid 1:3-6, mae Paul yn esbonio beth sy'n digwydd pan dyn ni'n dod yn Cristnogion. Clod I Dduw a Thad ein harglwydd Iesu Grist, mae wedi tywall pob bendith ysbrydol sy'n yn y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Hyd yn oed cyn i'r byd cael ei creu, cawsyn ni'n ddewis ganddo I fod mewn perthynas â'r Meseia ac I fod yn lân a di-fai yn ei olwg. Yn ei gariad trefnodd Duw ymlaen llaw I ni gael ein mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hyn yn bosib. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Clod I Dduw am yr heilioni anhygoel mae wedi ddangos tuag ato ni. Ei anrheg I ni yn y mab mae'n ei garu. Yn y darn yma, mae Paul yn esbonio pan dyn ni'n dod yn Cristnogion, pan dyn ni'n credu yn Iesu Grist a be mae Iesu wedi wneud dros ni, mae Duw Y Tad yn mabwysiadu ni, adoptio ni I bod yn plant iddo ef. Yn barod, dyn ni wedi edrych sut creodd Duw y byd ac hefyd ni. Felly, fel creu Duw, dyn ni wedi perthnasu gyda fo yn barod. Ond trwy gwneud pethau drwg a dewis byw bywyd ein hunan a ddim sut mae Duw eisiau ni byw bywyd, mae hynny fel I ni yn rhedeg I ffwrdd o Dduw a dweud I Duw bod ni hyd yn oed ddim eisiau perthnasu gyda fo dim mwy. Ond, oherwydd be wnaeth Iesu, trwy marw ar y groes dros ni a dod yn ôl I fyw, mae Iesu wedi cymryd y pethau drwg ohonom ni a rhoi y siawns I ni perthnasu gyda Duw Y Tad eto. Os dyn ni'n troi yn ôl o'r hen bywyd I bywyd gyda Duw yn y canol, mae Duw Y Tad yn mabwysiadu ni yn ôl I bod yn plant fo. Mae hynny yn mor anhygoel a mae Duw mor cariadus tuag ato ni. A peth clas am hwn ydy bod ni hefo Duw fel tad I ni. Felly, dyn ni gallu gofyn Duw am help, a mae Duw eisiau gofalu amdano ni fel mae tad
eisiau gofalu dros plant nhw. Felly, o pennod heddiw, cofiwch, os ti'n dewis dilyn Iesu, ti'n rhan o teulu Duw. Rwy ti'n plant Duw, a mae Duw yn caru chi gyd cymaint. Diolch yn fawr iawn am wylio eto, a na i weld chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr, hwyl, tara.